ʻEiki ko e ʻOtua ʻIsileli, kuo ne ʻai mai ʻo fai ha ui maʻa hono kakai. Ko ia ka ʻoku kiate ia ʻa e mātuʻa, ʻe fakalelei ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Tau lotu, ʻai mai ʻEiki ko homau maʻuʻanga ʻi ho ʻafio. ʻOku lelei pē ʻo fai maʻu ʻa e ngaahi kotoa. Ngāue ke mālō pē ʻa e vaivai ʻo homau laumālie. Ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. ʻOku taau kinautolu ʻe fai ʻa e lakanga. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homau hingoa, koloa tokato ʻe he ʻEiki Sihova. Ka ʻamu ʻe he ʻEiki ke maʻu pē ke siʻi, ke lelei pē ʻa e loto fehuliuliʻi. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homau hingoa, koloa katokato ʻa e ʻEiki Sihova. Ka ʻamu ʻe he ʻEiki ke maʻu pē ke siʻi, ke lelei pē ʻa e loto fehuliuliʻi. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homau hingoa, ʻa e koloa katokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻOtua Mafimafi, ko e ʻOtua fakakātoa ʻi he meʻa kotoa pē ʻi langi, ʻi māmani, pea mo e tauʻatāina. ʻOtua, ʻoku ke ʻafio ʻi hotau kakapa, pea neongo ʻa hoʻo ʻafio ʻi he ope, ka ʻoku ke mafeia pē ʻa e meʻa kotoa pē. Mau fakamatala ʻa e ʻAfiona, ʻOtua Tokaimaʻananga. He ʻoku aʻu ki he meʻa kuo fufulu ʻi homau loto, talamai, fakaʻafio pē ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻoku ke siʻi kimautolu ʻo fakatatau ki heʻemau ngāue fai. Mau ui ko e ʻOtua taupotu ʻa e ʻAfiona. He ko hai ha toe ʻOtua ʻe tatau mo Sihova? Talamai ʻoku ke fehiʻa ʻi heʻemau faiangahala, ka ʻoku faingataʻa ke ke liʻaki kimautolu. ʻIo, ʻoku mau manatu ʻa e ʻofa, neongo ʻemau fola ʻo mamaʻo mei he ʻAfiona, ka ʻoku ke tofa pē ʻe koe ʻa e hala ʻoku mau fou ai. Naʻa mau palakū, talamai ʻe he punake ko ē, fēfē hoʻo fie uma kiate au, ʻa au naʻe tuku fakalielia. ʻO ala hoku mata pea lau, siʻeku lupe, ʻeku manaʻia. Mau tuʻu mai ʻi he pongipongi, fai pē ʻa homau fatongia totonu, ʻemau lotu ʻo hū ʻo punou atu ki he ʻAfiona. Mau vakavakai hifo ki he anga ʻemau fakafeangai ʻoku fai atu ki he ʻAfiona. Ka mau fakamoʻoni kotoa pē ʻi he pongipongi, ka mau fai kotoa pē kimautolu. ʻIo, mau takatakai pē hono loto, mo hono fakakaukau, mau kulituʻa ai mei he ʻAfiona. Mau vete atu ʻa e ʻikai ke mau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua, ʻaki ʻemau ʻiloʻi pē ʻa e kovi, ka ʻikai ke mau afe mei ai. Mau vete atu ʻa ʻemau ako pē ki hoʻo folofola, ka ʻikai ke mau talangofua ki hoʻo ngaahi fekau. ʻE ʻOtua, mapelu homau laumālie, he kuo mau faiangahala ki he ʻAfiona. Mau ongoʻi ʻoku laulekea ʻemau moʻui, he kuo mau puli mei hoʻo folofola. ʻIo, ko e ngaahi makatuʻu naʻa ke feinga ke fakamaʻu ki ai ʻemau moʻui, mau liʻaki ia. Kuo mau feinga ke tomutuʻu hoʻo folofola ʻaki ʻemau ngaahi fiemaʻu, mo e holi ʻa homau kakano. Pea kuo mau hanga ai ʻo motuhi ʻa e mānoa naʻa mau moʻui ai, ʻa hoʻo folofola. Kuo mau faiangahala kotoa pē ki he ʻAfiona, ka kuo maʻu kimautolu ʻe Sētane, ka kuo ʻikai ʻunua ai ʻemau moʻui mei he holi kovi ʻa Tēvolo. ʻE ʻOtua, mau fakatōmapeʻe ʻi ho fofonga he houa ni. Vete fakaʻaufuli kiate koe ʻa ʻemau angahala kotoa pē. Ngaahi angahala fakafoʻituitui mo fakatokolahi. Ko e ngaahi angahala lilo, ka ko e anga ia ʻo ʻemau talitali hoʻo folofola. ʻE ʻOtua, matafi e tonga ʻo ho finangalo, kae tuku ke mau ula ʻi hoʻo folofola, ʻo fakamolemoleʻanga ʻo ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. Fakafetaʻi ʻa e folofola he lelei ia, tolonga taʻengata ʻa e ngaahi ʻaloʻofa. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi atu ke taʻengata he hala feitaulalo mo e tauhi ʻofa hokohoko kuo fai ʻe he ʻAfiona, koloaʻia ai homau sino, ʻatamai, mo e laumālie. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ngalo ʻi heʻemau moʻui ʻa hoʻo ngaahi meʻaʻofa fuli. ʻA hoʻo fakamolemole ʻemau angahala, ʻa hoʻo fakamoʻui homau ngaahi fōtunga, ʻa hoʻo fakakalauni kimautolu ʻaki hoʻo folofola. Tuku muʻa ke mau lava ʻa e mālō ʻa e ʻAfiona, ʻi hoʻo fakaʻū kimautolu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻA hoʻo foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hoko ko homau taukapo mo fakalaloa. ʻIkai ko ia pē ka ko hoʻo foaki mai hoʻo folofola, ke hoko ko e mānavaʻanga, ke mau hao ai mei he hakau ʻo e mate ki he moʻui. Ka kuo hoko ko e fakaneifua ki he moʻui ʻa ha taha. ʻOku mau fakafetaʻi ko hoʻo folofola, ʻa mau moʻui ai ʻi he moʻui. ʻI mau mea ka fālotu ʻia Tamani. Lelei pē Setuata mo hono ʻuhinga. Ko Setuata mo hono fāmili. Fakafetaʻi ko e lelei pē ko ia, ʻa monū ai, ʻa mau lakanga, kau malanga, mo e kau akonaki, siʻi kau toka vaivai, fāifale ʻa tangata, fāifale ʻa fafine, ʻa e talavou, mo e finemui, aʻusia ʻa e fānau, ka ko kinautolu, ʻo fai ʻa e fatongia mamafa ʻo Sāpate ko eni. ʻIo, ʻoku mau ʻalu ʻi he ngaahi tāpuaki, ʻi he ngaahi lelei kehekehe ʻo ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfio, mau ʻofa atu. Tumutumu ʻo ʻemau fakafetaʻi ko e mātuʻa ola naʻe fai ʻe he pele ʻa e Kamiona ʻa e ʻAfiona. ʻAki ʻene huhuʻi hono fuʻu lahi ia, ʻa ʻene hifo ki māmani, ʻo tui e teunga ʻo Sefaniti. ʻIkai ngata ai, ka naʻa ne tulaki hono taʻataʻa ʻi he funga kolosi, ʻo fai ʻaki homau fatongia. ʻE Sihova, ʻoku mau kole atu, fakamoʻui kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala. Lava ke mau ʻataʻatā ai, maʻu ko e ngaahi ʻaloʻofa. Mau kole ha loto taliangi ki hoʻo folofola, mau fakahōifua ai ho finangalo, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, Mau hūfia ʻa e siasi mo e tauʻatāina fakameʻa ʻoku mau kamataʻi. Ke ke fakafonu kelesi ʻa e fatongia mo e kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Ke tonu ki homau loto mo e ʻatamai, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo homau moʻui, ko e moʻui taʻengata. ʻOku mau lotu maʻa Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio mo hono fale, fakamonūʻia homau kuonga, pea ʻai ke taau mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻA e Palēmia, kau Minisitā, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakasēkitaʻaki kinautolu ʻa e faitotonu, ʻa hoʻo folofola, ʻa ke nau poupou ki he lotu, ko e anga ʻo e tala. ʻA e Palesiteni mo e kau faifekau mo e siasi, ke foaki kelesi ke nau fakaʻaliʻali hoʻo folofola ʻi heʻenau moʻui ʻaki e malanga. Mau kole ʻe ʻOtua, tauange ke ke tokoni mai mei langi na kiate kinautolu fakape, ʻo moʻua ʻi he tuʻutāmaki ki he masiva, mamahi, ke nofo hokoate, mahaki, pea kovi e taha ʻo ʻene moʻui ʻo mole ngofua. Mau hūfia ʻa e ngāue mamafa ʻo e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Tuku ke fakatoka ʻa hoʻo folofola ki homau loto, pea ke mau kumuni ko ʻemau matanikoloa. Tuku muʻa ke mau ʻilo ʻa hoʻo moʻoni mo e finangalo, ke mau aʻusia ai e moʻui taʻengata. ʻOku mau kei loto vēkeveke pē ke foaki atu ʻemau moʻui maʻa e ʻAfiona. ʻOku kei meʻa ngāueʻaki pē kimautolu, ko e meʻa fakatupu kimautolu. Mau fai ʻa e lotu ni, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo e Fakamoʻui. 30 e ngaahi Saame, Saame 30, ʻoku ou kole, ʻo lau pē ko māmani. Ke fakaikiiki koe, ke mo ke fusi ʻaki au, naʻe ʻikai ke tuku hoku ngaahi fili ke ne luku kiate au. ʻEiki, kuo ke fakahāʻele ʻa e laumālie ki Hētesi. Mele kinautolu kuo hifo ki he luo, kuo ke ui mai ki heʻeku moʻui. He ko e kemo ʻa e fuoloa ʻo ʻene tuputāmaki, ka ko ʻene ʻofa ʻa homau moʻui. ʻE haʻu efiafi nai ʻa tali ke tauʻofa, kae pongipongi leva ko e mavava. ʻI hoʻo ʻofa ʻe Sihova, naʻa ke lauʻi hoku moʻunga ki he kaukaua. Naʻa ke fufū hoku fofonga, naʻa ku puputuʻu leva. Ko e hā ha koloa ʻe maʻu mei hoku toto, mei haʻaku ʻalu hifo ki he luo? ʻE ʻatu ʻe he efu ha fakafetaʻi? Te ne fakahā koā hoʻo fai moʻoni? Kuo ke liliu ʻeku takiʻanga ki he meʻa ʻo e meʻa, ʻi he lelei ʻo e tauʻanga ʻo noa ke te meʻa. Ko e taha ʻo e fai Sihova. Ko e lēsoni hono ua ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ʻi he Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 9 ʻa e vahe, 1 veesi ki he 20. Ngāue vahe 9 veesi 1 ki he 20. Ka ko Saula naʻa ne kei huaʻi ʻa e fakamanamana mo e lao fakapō ki he kau ako ʻa e ʻEiki, ʻo ne ʻalu ʻo tauʻi lahi lahi. ʻO ne kole ke fai ha tohi ki Tāmasikusi ki he ngaahi failotu, ke fakangofua mo haʻu ʻo taki mai ki Selusalema ʻa kinautolu te ne ʻilo ʻoku ʻi he ʻalunga ko ē ʻa tangata mo fafine. Pea ʻi heʻene fai hono ngāue ʻo fakalotu ki Tāmasikusi, ʻo fufū ʻa e maama ʻa e kakai kiate ia ʻa maama mei langi. ʻI he maama mei langi, pea ne tō hifo ki he kelekele, ʻo ne fanongo ki ha leʻo ʻo pehē mai, ʻE Saula, ʻe Saula, ko e hā e meʻa ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ko hai koe? Pea meʻa mai ʻe ia, Ko au ko Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu hake ʻo hū ki kolo, pea ʻe fakahā kiate koe ʻa e meʻa ke fai. Pea tuʻu ʻa Panapasi pea tuʻu mo ia ʻo nau moʻua, ʻo nau fanongo ki he leʻo kae ʻikai ke nau sio ki ha taha. Pea kuo tuʻu ʻa Saula ke fakaʻaho mata. Tā ʻoku ʻikai ke ʻilo ha meʻa, naʻa nau takimaʻi ke hūfaki ki Tāmasikusi. Pea ne nofo ai ʻo ʻaho tolu ʻo kui pē, pea ʻikai te ne kai pe inu. Pea naʻe nofo ʻi Tāmasikusi ʻa e ako ko e hingoa ko ʻAnanaia. Pea naʻe folofola ʻa e ʻEiki kiate ia ʻi vīsone, ʻE ʻAnanaia. Pea pehē ʻe ia, ʻEiki, ko au eni. Pea folofola ʻa e ʻEiki kiate ia, Tuʻu ʻo ʻalu ki he hala ʻoku hingoa ko e Totonu, pea ʻeke ʻi he fale ʻo Siutasi ki ha motuʻa Taitusi ʻoku hingoa ko Saula. He kuo ne lotu ʻo fakaʻamu ke ʻoua ʻe mamata ki he tangata ʻoku hingoa ko ʻAnanaia, he kuo ne hū mai ʻo hilifaki hono nima kiate ia koeʻuhi ke tō. Pea tali ʻe ʻAnanaia, ʻEiki, kuo u fanongo mei he tokolahi ki he tangata ni, ʻene fuʻu ngāue kovi ʻi ho kakai tapu ʻi Selusalema. ʻI he ʻoku ne maʻu tuʻutuʻuni mei houʻeiki taulaʻeiki ki he haʻa kakai kotoa pē ʻoku tapafoʻi ʻi ho huafa. Pea folofola ʻa e ʻEiki kiate ia, ʻAlu pē ko e mataʻu fili naʻa ku ʻi ai ʻo kiʻi ʻa e Senitaile mo e ngaahi tuʻi ʻo ʻIsileli foki. He ko au ʻoku ou fakahā kiate ia ʻa e ngaahi fakamamahi ʻe tō kiate ia ko hono ngāue ʻoku muʻa. Pea ʻuluaki ʻaʻana ia ʻo hū ki he fale, ʻo ne hilifaki hono nima kiate ia ʻo ne pehē, ʻAlā Saula, ko e ʻEiki, ʻio, ʻa Sīsū naʻe ʻalu kiate koe ʻi he hala ʻi hoʻo fononga mai, kuo ne fekau mai au ke ke toe ʻā mo ke fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻe ngangana leva ʻa e ngaahi meʻa mei hono mata, hangē ni ha ʻulu ika, pea ne ʻalu ʻo ne tuʻu hake ʻo papitaiso. Pea hili ʻene fai ʻene kai, naʻa ne mālohi. Pea naʻa ne nofo mo ʻene kau ako ʻi Tāmasikusi ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ne malanga kia Sīsū ʻi he ngaahi falelotu ʻo pehē, Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Mataio 16. Kau mafa tau ia. Mālō. Folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻalu mai kitautolu he pongipongi ni, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻi he tohi Fakahā vahe 5, veesi 11 ki he 14. Fakahā vahe 5 veesi 11 ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea u vakai, pea tā naʻe ongo mai ha leʻo ʻo ha kau ʻāngelo tokolahi, naʻe takatakai ki he taloni, mo e ngaahi meʻa moʻui, mo e mātuʻa. Ko honau lau, ko e mano lau ʻe mano, mo e afe lau ʻe afe. Pea nau lea lalahi ʻo pehē, ʻOku taau ʻe he Lami ne mate tāmateʻi, ke lau kiate ia ʻa e mafai, mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e kolōlia, mo e fakafetaʻi. Pea ʻilonga ʻa e meʻa moʻui naʻe ʻi langi, mo māmani, mo lolofonua, mo e tahi, mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku nau ʻi ai, naʻe fanongo kiate kinautolu ʻo nau pehē, Ko ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mo e Lami, ʻoku ʻonaua ʻa e fakafetaʻi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e kolōlia, mo e ʻāmiu, ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea ko e meʻa moʻui ʻe fā naʻa nau pehē, ʻĒmeni. Pea ko e kau mātuʻa naʻa nau mapeʻe ki lalo ʻo ʻĒmeni. ʻOku hā ʻi he Kosipeli Tohi ʻa Sione, 21 vahe, ʻa ia te mau kamata lau mei he ʻuluaki veesi ki hono 19. Sione vahe 21, veesi ʻuluaki ki he 19. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻa ne toe fakahake mei he kau ako ʻi he taha e taimi ʻo, pea ko eni ʻa e anga ʻo ʻene fai. Naʻe ʻi ai fakataha ʻa Saimone Pita mo Tōmasi, ʻa ia ʻoku ui ko Titimasi, mo Nataniela, ʻa e tama mei Kena ʻi Kāleli, mo e ongo foha ʻo Sēpeti, mo ha toko ua kehe ʻo ʻene kau ako. Pea lea kiate kinautolu ʻa Saimone Pita, Te u ʻalu au ki he tai. Pea nau pehē kiate ia, Te tau ō foki mo koe. Pea nau ʻalu ʻo hekakaka ʻi he pō ko ia, pea naʻe ʻikai te nau moʻui maʻu ha meʻa. Ka ʻi heʻene hili hake, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he matātahi, ka naʻe ʻikai ʻaupito ʻilo ʻe he kau ako ko Sīsū ia. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Pea nau tali ki ai, ʻOku ʻikai. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Aʻau ʻa e kupenga ki he matau ʻo e vaka, pea te mou ʻola. Pea nau aʻau ai, pea ʻikai matō ia, koeʻuhi ko e lahi ʻo e ika. Ko ia, pehē ʻe Pita, ʻE ako ē naʻe ʻoka ai ʻa Sīsū, mei kiʻi pē. Ka ko Saimone, ʻa maka foki, ʻi heʻene fanongo leva ko e ʻEiki ia, naʻa ne nonoʻo hono kofu, he naʻe vala pē, ʻo ne hopo ki tahi. Pea naʻe ʻomi ʻa e kau ako kehe ʻi he kiʻi vaka, naʻe ʻikai te nau fakamamaʻo, ka naʻe ʻikai te nau maʻu ha kiʻi pē ko ia. Naʻa nau taulani mai ʻa e kupenga mo e ika. Pea naʻa nau hifo ki ʻuta, nau vakai ki he afi malaha ʻoku tuʻu ai, mo e mataʻika kuo nau fakaheka ki ai hono funga. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Mou ʻomi eni homou ika, ʻo mou toki maʻu. Pea heka ki vaka ʻa Saimone Pita, ʻo ne toʻo e kupenga ki ʻuta, kuo fonu he ika lalahi, ko hono lau, ko e ika ʻe 100 mo e ika ʻe 93 mo e ika ʻe tolu. Ka neongo hono lahi, ka naʻe ʻikai vahae ʻa e kupenga. Pea meʻa ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou ō ʻo fai mei homou fasi. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe fakatokoto ʻe hū kiate ia ʻo pehē, Ko hai koe? He naʻa nau ʻilo ko e ʻEiki. Pea meʻa ʻa Sīsū, ʻo ne toʻo e foʻi mā, ʻo ʻoange kiate kinautolu, ʻo pehē foki e foʻi mataʻi. Ko hono totonu ʻo ʻene hā ʻa Sīsū ki he kau ako, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea kuo fai leva ʻenau pelekifasi, pea meʻa ʻa Sīsū kia Saimone Pita, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au ʻo lahi ʻiate kinautolu ni? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa kiate koe. Pea ne folofola kiate ia, Fafanga siʻeku fanga lami. Pea toe meʻa kiate ia ko hono toko ua, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē kiate ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ne meʻa kiate ia ko hono tolu, Saimone, foha ʻo Sione, ʻoku ke ʻofa moʻoni kiate au? Pea mamahi ʻa Pita ʻi he toutou ʻene pehē mai, ʻOku ke ʻofa kiate au? Pea ne pehē ange, ʻEiki, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ke meaʻi ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, Ke fafanga siʻeku fanga sipi. Naʻa ne lea pehē, Ko ʻene fakatātā atu ʻa e ʻAlo, ko e mateaki ki he fakalelei ʻa e ʻOtua. Pea hili ʻene lea ko ia, naʻa ne folofola kiate ia, Muimui mai kiate au. ʻĒmeni. ʻEiki, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ko e mālie ʻo e pongipongi. Ko e meʻa ʻoku fakakoloa ʻaki e ngaahi fāmili ʻo e siasi mālōlō ka mātau ai mo e fāmili. Tau se ngaahi fāmili, ka mātuʻa pē ngaahi kavenga. Pea ʻoku vaivai mo e sini ko eni, ʻi ko eni ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOku ou lotu, tāpuekina mai ʻa e nima mo e folofola, ʻa e foaki ʻa e holo. ʻI koloa mai ʻa e ʻAfiona, ʻa e kātoa ʻoku ʻi ai ʻa e fakamaau, ʻa e ʻOku ou lotu ke tuʻumaʻu ke ʻaonga ʻa e meʻa ʻoku foaki ʻe he siasi. ʻI he ngāue ʻoku fai ʻi he mau fānau ʻoku mau ʻi loto ʻi he Sāpate. ʻOku ou lotu, tāpuekina mai ngaahi nima ʻo e ngaahi fāmili ʻo e siasi. ʻOku ou foaki ʻi he Kalaisi ko e Fakamoʻui ʻo ʻEmeni. Mou fai tau tānaki fānau. ʻE, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he fāmili ʻo Pia, ʻa e mātuʻa holo mo Ngāmomo, ʻa e fāmili ʻo Malakai, ʻa e fāmili ʻo Sama, ʻi he feilaulau ʻo e fāmili ʻo Mumi, ʻo ʻoatu mai, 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 ko ia, ko ia, ʻAlisi, ʻe, fai e talanoa ʻa e motu ko Fānau ʻo Mumi. Mālō e lelei ʻa e ʻOtua. Mo e feʻiloaki ʻi he pongipongi. ʻOku sai kimuʻa. Kiʻi kātoa nima ki ʻolunga. Kātoa. Kuku. ʻAlu hifo māmālie pē. Te mau kei tau hifo ʻi he fanongo ia. Te mau kei mou fanongo lelei ʻaupito ki he kiʻi talanoa te u fai. He ʻosi e kiʻi talanoa te u fai, pea te u fai atu e fehuʻi. Pea ko koe pē te u tuhuʻi atu, ʻo kapau ʻe ʻikai ke ke mana tali. Fanongo lelei, fakalongolongo. Ko e kiʻi talanoa ʻoku pehē ni. Pehē naʻe ʻi ai ha ongo kiʻi kaungā tangata. Ko e ongo kiʻi kaungā tangata ko eni, tokolahi ʻo tautolu, ʻoku tau hangē pē ko e ongo kiʻi tangata ko eni. Tau haʻu mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻo nofo mai ki Tonga ni. Pehē ko e ongo kaungā tangata ko eni, ko e taha, ko ʻene haʻu ʻana mei he kolo ko ē ʻo Setuata, mei Lolo ʻa Halaevalu. Pea ko e tangata ko eni, naʻe poʻuli hono fofonga. Pea ko hono toe faleʻi naʻe kui. Pea ko e kaungā tangata ʻe taha, ko ʻene haʻu ia mei he kiʻi kolo fakaʻofoʻofa ʻi Haʻapai ko Pouli. ʻI heʻena haʻu ki Tonga ni, naʻa na fuʻu kaungā meʻa ofi ʻaupito. Faifai ʻena feohi, ʻalu hake ʻo na talavou, ʻalu hake ʻena talavou na ʻalu na fuʻu motuʻa ʻaupito. Ka ko e meʻa ke mou ʻilo, ko e tangata Vavaʻu naʻe kui. Pea naʻe ui pē ia ko e kui Vavaʻu. ʻAlu hake ʻena fuʻu motuʻa, ka ʻi he ʻaho kotoa pē, ko e meʻa ʻe tama Haʻapai ʻo fai, ko ʻene ʻā maʻu pē ʻo teuteu e kiʻi meʻatokoni. Pea ʻoku ʻosi ʻilo, ʻe pau pē ke ʻalu hake e kui Vavaʻu ki hono ʻapi. Pea fai ʻa e kui Vavaʻu ko eni, pea ko ʻene maʻuloto ia e hala ki he ʻapi ko ē ʻa e tama Haʻapai. Koeʻuhi pē ko e maʻu meʻatokoni. He tokua ko ʻene kainga Kavea, ko ʻene maʻu taha ke hanga ʻe he tama Haʻapai ʻo fafanga e Pehē ʻi he ʻaho ʻe taha, ʻa e tama haʻamai ʻio, teuteu ʻene meʻatokoni. Ko ʻene ʻofa foki naʻe ʻi ai he kiʻi vavaʻu. Pea ne fai maʻu pē ʻaho kotoa. Ko e ʻosi maʻu ia he kiʻi vavaʻu, ne maʻu ʻe he hala kotoa ke ʻave ko ia e tama haʻamai. ʻI he ʻaho ʻe taha, ʻa e tama haʻamai ʻo ne teuteu ʻene meʻatokoni, ne pehē pē, pau ke lahi mai heni fuʻu kui, ʻa pē ni ma ko talanoa, ma kai. Faifai pē, ia ʻa e kiʻi vavaʻu ni ʻa pē ni pē, tama haʻamai. Na kai, na ko talanoa, na toe kai. Pea ʻi heʻena fakakaukau ko e mamalu e poʻuli. ʻI he mamalu e poʻuli, fakakaukau e kui ko eni ke tuku ʻo foki hona vavaʻu. Pea ʻi he tuku ʻo e foki, ʻoku pehē atu e tama haʻamai. Tō, taimi pē ke talanoa ʻa e poʻuli, ke poʻuli. Naʻa hoko ha meʻa ʻa koe ʻo fononga foki mo ʻapi. Naʻe talaange ʻe he tama vavaʻu. Naʻe ʻita, toto mamahi e tama vavaʻu, ʻo pehē atu e tama haʻamai. Ko e tala mai ʻe taku hake, mo ʻeku haʻu maʻuloto pē ki ʻapi, foki maʻuloto pē mo ʻapi, ko ʻapi. Ko e hā e foʻi ʻaho ni ʻoku kehe ia ʻa e ke toe ko ia tuku au mo ʻapi. Pea situʻa e kiʻi vavaʻu ia ko eni, ke hoko atu ki tuʻa, ki tuʻa mei ʻapi, ke toe foki hona vavaʻu. Ongoʻi pē he tama haʻamai ko eni ʻoku hangē pē ʻoku lavea hono loto heʻene sio ki he situʻa, ki he kiʻi vavaʻu ko eni. Lue poʻuli ʻi hono ʻapi. Pea ne pehē, sai pē ke u tutu muʻa ha kiʻi maama tani, ke ke toʻotoʻo atu pē ʻo fononga. Naʻe toe ʻita heni e kiʻi vavaʻu, ʻe ko ha fakakakaʻi e tama haʻamai, ʻe ko e kui, toʻo atu e maama, ʻio sio ko e kui. Naʻe hanga hake e kiʻi vavaʻu ʻo tali ki he tama haʻamai. ʻEi, ke ʻosi ʻilo pē ko e kui. Ko e hā hoʻo ʻuhinga ʻoku toe tutu mai e maama tani ko eni? Ke u toʻotoʻo, ke huluhulu hoku hala. Naʻe fēfē ʻeku sio kui, ke u sio ki he huhulu he maama ʻo hala. ʻE ke u sio he tama faikehe mo na ko koe. Pehē atu leva he tama haʻamai. ʻOku ua, fanongo mai, he ko e maama naʻe ʻuluaki hulu ia ʻi Haʻapai, ʻi he sīpinga ʻo e kolosi. Toʻo atu muʻa e maama tani ko eni ʻo tuku atu. Ko e ʻuhinga ia, he kuo poʻuli. Te ke toʻo atu e maama, ʻoku ʻuhinga ko eni ki he kakai ko ē ʻe lue mai ke nau fetaulaki. Ke nau fakatokangaʻi mai ʻoku ʻikai ko ha taha ʻoku lue atu. Toki tau leva ki he fakakaukau ko eni, kui ko eni ʻo. Masi ka ko, mo atu ka. ʻA ʻene toʻo leva e maama, ʻo ne hoko atu. Kamata ʻene fononga, ʻo ne maʻuloto ʻo foki hala ko hona vavaʻu. ʻO lolotonga ʻene fononga, ʻo tala pē ʻoku tō e kiʻi ʻuha. Pea ko hā. Pea ne pehē ke afe ki tafaʻaki, ʻe tuliki ʻene mālō, ko e toe ko e leva ke ʻosi kiʻi ʻuha, ki tafaʻaki, pea ne hoko atu ʻene fononga foki hona vavaʻu. ʻEne tuʻu ko ia ʻi ha vilivili, mate maama ia ʻo koe, ʻi he maama tani ko eni ʻa e tama haʻamai. Kae foki ʻi he fakatokangaʻi ia ʻe ia. ʻO vave ni ʻo foki tuʻu e kiʻi ʻuha, tuʻu e kiʻi hakohako. Pea ne pehē sai, ʻe hoko atu ki fononga, ki fononga ko e pāti. ʻE ʻai ko e kamata foʻou ko eni fononga. Ngalo ia he kui ko eni, ke hoko, ʻa e kamata ʻo hoko atu ʻa e foki ʻo hona vavaʻu. ʻA ʻene pehē, sai pē, ko e tala ʻa e keiki ki ka mo lue maʻuloto mei ho ʻapi, lue maʻuloto mei ho ʻapi ko ē, ki ʻapi ko ē. ʻA ʻene pehē sai, ʻe tātā pē ki vakau, toʻotoʻo pē mo kiʻi maama, ka te lue hangatonu pē. ʻI he lolotonga e lue hangatonu atu ko ē ʻa e kui vavaʻu eni. Fakafafā pē ʻoku lele mai pē pasikala ia, ʻo tui e tama kui ko eni. Naʻa tō fakataha ki lalo. Tō e kui vavaʻu teʻeki ai ʻi tafaʻaki ko ē. Tō e fineʻeiki motuʻa ia ko ē naʻe heka he pasikala. ʻO teʻeki ai ʻi tafaʻaki ko ē. Mana tuʻu fakataha ko e. Mana tuʻu fakataha ko e kai ʻa kui. Fefine, ʻoku ke kui, ʻoku ke sio mai ʻo mata ki he maama ko eni ʻoku huluhulu ʻaki atu ko ē ko e ʻuhinga ke sio mai ʻo puke atu ai. Pehē mai leva he finemotuʻa ki he kui vaʻuvaʻu. Kātaki tangataʻeiki, ko ho maama ʻoku mate. Naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻoku ke hū mai. Ko e vaʻakau pē naʻe ʻi he kiʻi maama kuo ʻosi mate, ʻoku ke pukepuke mai. Ko e ʻosi ai ʻetau kiʻi talanoa. Naʻa tala atu fānau ke mou fanongo lelei, te u ʻeke atu e foʻi fehuʻi. Ko e foʻi fehuʻi ʻoku taha pē. Ko ia pē ʻoku tonu ʻene tali, mou sio mai, ʻe ʻai hono vali. Ko ia pē tonu, ʻe haʻu ia maʻu sila ko ē. Ko e sila pē eni tau talanoa, ko e sila ʻe malanga. Ko e sila ʻe malanga ʻe nau vahevahe. Sai, ko ʻetau fehuʻi, ʻoku hangē pē eni. Ko e hā ʻa e meʻa mahuʻinga, naʻa ke mahuʻingaʻia ai ʻi he kiʻi talanoa ko eni naʻa fai? Ko ia pē taha. Ka ko e lea taha ko ia, ko e lea totonu pē ia ʻoku ou fiemaʻu. Naʻa ke fanongo ki he talanoa ko eni naʻa fai. Ko e lea pē ʻe taha. Sai, kamata ʻetau taimi ni. Hiki ho nima, tala mai, ko e hā e meʻa pē taha, ko e lea pē ʻe taha naʻa ke mahuʻingaʻia ai ʻi he talanoa naʻa fai. Hiki. Hiki ho nima. Ko e hā, Grace? Tuku ki ʻolunga. Lea ki he lahi. ʻIkai. Sai. ʻA ko ua eni. Hiki ho nima. Ko e foʻi lea, foʻi lea pē taha. Ka ke puʻaki mai ha foʻi lea ʻe ua, mole sila ia. Ko Lusi. Tuku ki ʻolunga. Ko haʻu mei fē, Lusi? Sai, ʻe ua. Poto ʻaupito ʻe ua. Haʻu ʻa Lusi ʻo maʻu atu e. Ko ia ai fānau, ko e akonaki ʻo e kiʻi talanoa naʻa ku fai. Te maʻu ʻi fakapapau ʻoku ulo maʻu ʻe ho maama. Neongo pe ko e hā e potu ʻoku ke ʻi ai, hala te ke fononga ai, te maʻu maʻu pē ke ke talitali, Lusi. Te maʻu maʻu pē ke fakapapau, fānau lautohi faka-Sāpate ʻo Vaoloa. ʻOku ulo maʻu pē ʻo e maama. Ulo maʻu pē ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ʻi he ako, ʻi he ngāue, ʻa e feituʻu pē, ʻe ulo maʻu pē ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui. 508, kātaki mou lea ki ho hifo foki ʻo ne muimui atu, kehe pē ke tuʻu ha lupe ʻia au. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki he toafa ke moʻua ia ʻi ai faingataʻa. ʻE tutuʻu ʻa Sīsū ʻi he lau ʻa e tohi. Ka ʻalu ʻa hoku ʻEiki ia, fua e kolosi ko e tāpanihia. Te ne fua foki ʻa e kavenga kuo ʻomi ʻo ʻikai te u ngalo ʻi ha mokovi. Veesi fakaʻosi. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki kia meʻa hake moʻunga ʻapi fakapele. Te te muimui ʻo ʻikai fehuʻia te ne tau tonu ki he monūʻia. Muimui te te muimui. Faingofua faingataʻa te ke ʻai ai. Muimui te te muimui. Faingofua faingataʻa te ne tau tonu. Hala tau he mate pe moʻui ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Lahi pea ʻo maama ke tau lotolotonga. Tapu ki he ʻOtua Tokoni ko Tāpui. Fai hono malanga ai ʻi he ongoongolelei. Ko tapu. Fānau ʻoku. Tapu ki he Tapa. Mālō Noa. ʻIa, Tō, Vale. Tapu. Tapu ki he kau faifekau, mo e ngaahi fāmili. Tapu ki he Sētota, mo e ngaahi faifekau, ngaahi fāmili. Pea tapu ki he hoa faifekau Sea Mālōlō, mo e ngaahi faʻē siʻisiʻi. Tapu ki he tei mo e kau tangataʻeiki. Siasi ʻo Mālōlō. Ko e tama ki he pulalo ʻi he kau faifekau. Mālō One, ko e ngaahi kau fānau ʻo e ʻUngi. Ko e Sāpate ʻo Mavahe, ko e ngaahi Sāpate ʻo Sāpate, Sāpate ʻo Mavahe. Ko e tapu ki he Sola mo Kula, ko e kau, ko e tapu ki he Kula. ʻE tali, ʻe pia, mo tō ki he, ʻo Kelesi mo Ngi. ʻE lotu. ʻE siva loa. ʻE tau kara ʻo Kelesi mo Ngi. Mo ke, mo ke fakamālō mo ni, fai ki tō ano no, ki tō ono. Ka me me, ai, ai, Ka me me ko e ngaahi fatongia, ʻe ia. Ka ne mo ia, ʻo me mo ki taimi. Tonu pē fai ha tokanga nounou ʻi he mahuʻinga ʻo e folofola, ʻi he mahuʻinga ʻo e ʻaho. Veesi malanga ko ia mei he Kosipeli naʻe lau, Kosipeli mei he Sione, vahe 14, 15 ʻo e veesi. ʻOku fai leva ʻa e pelepasi, meʻa ʻa Sīsū kia Saimone Pita, Saimone foha ʻo Sione, ʻokú ke ʻofa kiate au? ʻO lahi ʻi haʻanautolu, ʻo ne pehē ki ai, ʻIo, ʻEiki, ʻokú ke meaʻi pē ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Pea ne folofola ki ai, Fafanga siʻeku fanga lami. Kaveinga ʻoku ʻomai ke fakatokanga ki ai, ʻoku ʻi he veesi malanga ʻo e pongipongi ni, ʻofa ʻa Sīsū ki he fānau iiki. ʻOfa ʻa Sīsū ki he fānau. ʻOfa ʻa Sīsū ki he fānau lawale. Talanoa ʻi he pongipongi ni, talanoa siasi. Ko e toko eni hā ʻa Sīsū ki he kau ako, talanoa ʻi he pongipongi ni. ʻOku meʻa pē talanoa ʻi he meʻa lau, ko e toko eni fai ʻe he kakai ʻa e kau ako. ʻIo, ko e hēkeheke, hēkeheke maʻu, hēkeheke hao, ko e ngāue naʻa fai. Mai ko ia ki he talanoa, ongoʻi pē ʻe he kau ako, naʻe ʻi ai e mataʻau ʻo moʻui ʻo tau mamalea. ʻIkai ke ola e fai fatongia, ʻikai ke ola e toutai, kuo siva ʻenau ʻamanaki, kuo mole ʻa e takimuʻa. Pea fakaʻofoʻofa ʻa Sīsū pea mei he matātahi ʻo ʻeke ki he kau ako, ʻoku ʻi ai ha kiʻi. Fekau ʻe Sīsū ke lia e mataʻu ʻo e vaka, ʻe ola. Fai ai e talanoa ko ʻenau foki mai ʻi matātahi, ʻikai ke lava ʻa e kupenga ke mafua e lahi ʻo e ika, ko ʻenau foki mai matātahi, kuo malala e afi, ʻi ai ʻa e iku, ʻikai ke mafua maʻu. ʻO fai ai e fakahā ʻe Sīsū ʻa e kau ako ke nau lava mai ke fai ʻenau breakfast. Fai ai ʻe Sīsū ʻa e fehuʻi ʻo e pongipongi ni kia Saimone Pita. Saimone, ʻokú ke ʻofa kiate au ʻo lahi ange ʻiate kinautolu? Tali ko ia ʻa Pita, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa moʻoni kiate koe. Tō ai ʻa e folofola ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni. Fafanga, fafanga siʻeku fanga lami. Ko e meʻa ia ko e tuʻo tolu fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Sīsū kimuʻa pea fai e kalusefai. ʻE talu mei ai ʻa e kei, ʻikai ke fuʻu pau e tuʻunga ki ai ʻa Pita. Hangē pē ʻoku siʻi fā holo pē ʻa e ʻaho. Kalokalo pē mei he ʻEiki, ikunaʻi ʻe he fili, meʻangāueʻaki ʻe Sētane. Feinga ʻa Sīsū ke fakafoki mai, ke fakafoki mai ʻa e moʻui ʻa Pita ke taau. Pea mo e tuʻa ko e ngāue ʻoku ui ki ai. Pita, ʻikai ko e kalofaki ʻa e moʻui, ko e ui ko e ʻEiki, ʻikai ko e luva kakato. Ko e luva kakato ʻa e moʻui ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki. ʻO tatau ai pē. ʻO tatau ai pē ʻa e ʻamanaki, ʻo tatau ai pē ʻa e ʻamanaki. ʻO pau ko e ngāue ʻa e ʻEiki, ke mole ai ʻa e moʻui, mole ai. Ko e fakakoloa ia ki he moʻui. ʻAma ke ki loto ʻitāniti. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Feinga Sīsū ke fakapapauʻi e tuʻunga ʻo e ʻofa ʻa Pita ki hono ʻEiki. Feinga ke fakapapauʻi e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo e tauhisipi, ʻa e fatongia ʻo e muimui ki he ʻEiki. Saimone foha ʻo Sione, ʻokú ke ʻofa kiate au ʻo lahi ange ʻiate kinautolu? Feinga pē ʻa Sīsū ke fakapapauʻi ko e hā e tuʻunga ʻofa ʻoku ala malava ke aʻu ki ai ʻa e tangata. Mo e meʻa pē ko e tuʻo tolu ʻo fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Sīsū, tuʻo tolu ai pē ʻo e talanoa ʻo e pongipongi ni. Pita, ʻokú ke ʻofa kiate au? ʻOkú ke ʻofa kiate au? ʻOkú ke ʻofa kiate au? Fakapapauʻi e loto pea mo e ʻofa pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻaposetolo ko eni, ko e ngāue ʻoku ui ki ai. Fafanga ʻeku fakalami. Ko e folofola malanga ia ʻo e pongipongi ni. Taha ngaahi fatongia naʻe feinga Sīsū ke fakapapauʻi kia Pita mo e toenga ʻo e kau ako. Tau fakalaumālie ʻa e fānau, ʻa e ʻEiki kae ʻumaʻā e fānau ʻa e siasi. Ko e ngaahi mahuʻinga kia Sīsū ʻa e fānau iiki. Feinga ʻa Sīsū ke ui, talanoa e pongipongi ni mo e fakalami. Ka ko hono ʻuhinga ko e fānau. Tali ʻa Pita ʻi he fehuʻi e pongipongi ni, ʻio ʻEiki, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Tā ko e fatongia fafanga. Tā ko e fatongia fafanga. Ko e fatongia ke fai mei ha taha ʻoku ʻofa kia Sīsū. Pea ko e meʻa feinga Sīsū ke fakapapauʻi kia Pita he pongipongi ni. Ka ʻi ai pē ha taha ʻoku ʻofa ʻi he ʻEiki, ʻe hoko ʻa e tokotaha ia ko e tokotaha fafanga lelei. ʻE mākona e fakalami, ʻe mākona e fānau. Koeʻuhi ko e hā? Te ne tokonaki, te ne tokonaki mei he tokoni feʻunga mo fakalaumālie ke fai ʻaki ʻa e fafanga ʻo e fānau. ʻE tali pē ki he pongipongi ni ke maʻu pē Sīsū ʻa e paʻu taha, ʻikai ke maʻu e fānau ʻe ua. Te maʻu ia ke fakapapauʻi e tali ui ki he ʻEiki. Fakatefito ia he kakai ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. Fai atu ʻa e Pita. Talanoa e pongipongi ni ke fakapapauʻi e ʻofa fakaʻotua. Ko e ʻofa taupotu taha ia ʻi he ngaahi ʻofa kotoa pē. Mālie e talanoa e pongipongi ni, ʻilo ʻe Pita ia ha ngataʻanga. Ka ko e tāpuaki ia ʻo e ʻi ai ha ʻofa ko ia ʻi hono fekau. Fekau ʻo e pongipongi ni. Ke ʻofa kiate au, ʻio, fafanga ʻeku fakalami. Fatongia tauhi mo e fatongia fafanga. Mahino pē ia mei he siasi. Fatongia fafanga ko e lave meʻatokoni, tokonaki meʻatokoni, ʻave mo ʻomai meʻatokoni. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kakai, ko e moʻui ʻa e tākanga ʻoku tauhi. Taki kinautolu mei he feituʻu ʻoku ia, ke nau moʻui pē mei ai e fakalami kae ʻumaʻā e fakasipini. Ngāue ʻa Sīsū ʻa e talanoa lami he pongipongi ni. Mahino pē ia e tuʻunga ko ia, ʻoku fanga fakatapu, ko e fanga kiʻi ʻuhiki sipi, ʻikai ke nau lava ke maluʻi kinautolu. Fakafalala pē e moʻui he faʻē, fakafalala pē e moʻui he tauhi. Ka ʻoku kehekehe leva ʻa e anga ʻo e fafanga, pea mo e meʻa ke fafanga ʻaki. Mahuʻinga leva e taukei ʻa e tokotaha fafanga. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ia he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke fiemaʻu ke fafanga tavale pē. Fiemaʻu ke potutatau ʻa e fafanga. Ke lava ke tupu, ke lava ke moʻui lelei, fakasino fakalaumālie ʻa e lami ko e fānau ʻa e siasi. Fatongia ko hono tokanga, fatongia ko hono malu, fatongia ko hono fafanga e fānau ʻo e fānau ʻa e siasi. Mahuʻinga ia Sīsū e talanoa ʻo e pongipongi ni. Fānau. ʻAmusia kimoutolu ʻoku tokangaekina ʻe he ʻEiki he pongipongi ni. Ne lau kimoutolu ko ʻene fakalami. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻEiki ke taʻetauhi. Ke taʻetauhi kimoutolu. ʻUhinga ai hono ui e siasi ke tau fai lotu faka-Sāpate. ʻUhinga ai hono fokotuʻu e ngaahi polokalama. Ke tokangaekina kimoutolu fānau kae ʻumaʻā e toʻukupu. Finangalo ia ke fafanga ʻene fakalami. Koeʻuhi pē ko e hā? Motolā Fakasipi ʻo e 16. Ka lelei hoʻomou tauhi fānau, te mou hoko ko e fakasipi lelei ki he kahaʻu. ʻI Motolā 16 ʻo e siasi. Ka lelei hoʻomou tauhi, ʻe maʻu ha kakai lelei, ʻe maʻu ha kau faifekau lelei, ʻe maʻu ha kau sētuata lelei. ʻIa kimoutolu ʻi he kahaʻu. ʻIkai ngata pē ʻi he siasi, ka kau tangata lelei ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e fāmili. Tokanga ki ai ʻa Sīsū ia, ʻa e fakalami. Kae ʻumaʻā e kau tauhi mo honau fatongia ʻo e tauhi. Sīpinga ko ena ʻe taha ʻa Sīsū. ʻO ne hoko ai ko e tauhi lelei taha ia. Naʻa ne fai meʻa tokoni. Naʻa ne fakamāʻopoʻopo e loto e kau ako. Naʻa ne hunu ʻa e māfana honau laumālie. Ke nau lava ʻo talaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e pē ke hoko, ʻe ʻoua tau hoko ʻauha. Tau mate he ngāue angahala. Ko e kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia ʻi hono huafa, ʻe ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻO fakapē Sīsū ʻa e moʻui ʻa e tangata ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lea ko e folofola moʻui. ʻE ne tauhi ʻa e moʻui ʻa e tangata ki he taʻengata. ʻE ne pehē ai pē ʻa e tauhi ʻo e laukuonga. Fatongia tauhi ia kau failautohi. Fatongia tauhi ia kau malanga. Fatongia tauhi ia kau tauhi ʻapi. Kau lea lea kau tau loa pē kau vaivai. Kau ngoi pē tau loa fai kau fatongia tauhi. ʻIkai ngata pē ke fakalami, ke pehē ke fakasipi. Ua ma Sīsū ʻi he talanoa ʻo e pongipongi ni, fafanga e fakalami. Fafanga e folofola. Fafanga e ngaahi akonaki ʻoku fou mai he folofola. ʻIkai moʻoni ia. ʻIkai moʻoni ia. Mo laumālie, mo tau laumālie, ko e folofola. Māmani ʻa e ʻOtua. Founga ia ke tau maʻu ivi ai. Fānau, ko e founga ia ke mou maʻu ivi ai. Mou matatali ʻa e faingataʻa, tautautefito ki he kuonga ko eni, ko e meʻa ke lahi hono ngaahi fili, lahi hono ngaahi faingataʻa, hono ngaahi pole. Kapau ʻe tau nofo ki he ʻEiki, ʻikai ke tau ʻunuʻunu ke ofi ki he ʻEiki. Faingofua hono meʻa ngāueʻaki ʻa kimoutolu, kau tolu he fili. Fatongia ʻo e tauhi lelei, fatongia fakatauhi ʻa e tauhi ʻo e tauhi. Tau talangofua ki he ui kuo fai kiate kitautolu ʻe he ʻEiki. Ko e fafanga mo e tauhi ʻa e fakalami ʻa e ʻEiki kae ʻumaʻā e fakasipi. Lava lelei pē he kakai, kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ʻofa fakaʻotua. Loto ʻofa ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Loto ʻofa ki hono kakai. Loto langa ʻo fatu ʻi he ʻofa ki he ʻOtua. Fakamālō ki ai ʻetau fānau, fakamālō ki ai ʻa e potungāue talavou mo e finemui. Ngaahi polokalama, ngaahi maʻu kelesi ʻa e siasi. Maʻu ha tokoni fakalaumālie kiate kitautolu. Fai ʻaki honau faʻu, fai ʻaki honau teuʻi. ʻIlo naʻa hoko ʻetau fānau. ʻIlo naʻa hoko e fakalami, tokanga ki he ʻEiki he pongipongi ni. Hoko nautolu ko e polepoleʻanga ʻo e ʻEiki he kahaʻu ʻenau moʻui. Te nau hoko ko e kau muimui lelei ʻo Kalaisi. ʻEtau tauhi. ʻE fakalami ʻetau tokanga ki he ngaahi ʻaho. Tau tui ka tonu ʻetau tokanga, ka tonu hono fafanga, ka tonu hono tauhi. Te nau hoko ko e kau muimui lelei ʻo Kalaisi ʻi he kahaʻu ʻenau moʻui. Tau kaveinga ʻofa Sīsū e fānau iiki. Moʻoni, moʻoni pē ia ʻofa ʻEiki e fānau. ʻOfa ia e fānau, talanoa ki ai e lēsoni ko ia he pongipongi ni. Ko hono finangalo ke tokanga. Ko ʻenau tauhi mo ʻenau fafanga. Kau fatongia ia, kau failautohi faka-Sāpate, fatongia, ʻoku ʻikai ke manako, ko e fatongia mahuʻinga. ko eni, ko e taimi kuo taha ia ko ē ke kiʻi mālōlō ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e taimi ia ʻoku ou ʻi heni ai ke fakakakato mo fatongia. Talamonū atu kiate kimoutolu. Ko e taimi ke mou maʻu ivi ʻi he fekau ʻa e Fakamoʻui, ʻoku ke ʻofa kiate au, fafanga e fanga lami. ʻOku ʻikai ko e fafanga noa ia pē, ʻikai ko e fafanga tavale pē. Ko e fafanga pē mei he folofola. Fafanga pē mei he polokalama, ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he talēkita mo e potungāue. Ke fai hono muimui ai ʻetau fānau. Koeʻuhi ko ʻenau mahuʻinga ʻi he siasi mo e fāmili mo e fonua. ʻI he finangalo ʻa e ʻEiki ke fai ʻenau fafanga. ʻE ʻomi e fekau ʻo e pongipongi ni maʻa e kau muimui. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, ʻe mou hoko ko e kau tauhi, ʻe mou hoko ko e kau fafanga lelei, ʻi he tokanga, pea mo e fafanga ʻo e fanga lami. ʻĒmeni. Folofola ʻi he fakaʻosi ʻo e pongipongi ni, ko hono 551, Tapu Meʻa ʻa e Tauhi. Sīsū ʻi he maʻu maʻau ʻi he ngaahi meʻa kotoa, taʻengata ngaahi taʻu, fānau Sione mo koloa. Veesi fakaʻosi, meʻa tatau pē mo hono pepesia, ʻoua ʻe ke momoʻi ʻe siʻoku ngata. Fakaʻosi meʻa, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ʻi he siasi he pongipongi ni, fai pē ʻo taʻengata, ʻo taʻengata.